mwize ni muri gurugu ariko urumva ko cyangwa mbega Arlette namuhaye akaza kahe muri post yi ugasanga nta rutonde n'ukuri asanzwe afise ugasanga ibyo byose kugira ubironke ukoresha nk'abakozi par exemple umwe ari Bujumbura uwundi ari Gitega uwundi ari Bururi abo bose kugira uba controle bikagugora ariko ufansi numva imengo ya Janet ufansi yazanye inyishu kuri ibyo bibazo byose umuntu afise ishirahamwe canke afise entreprise itandukanye ugasanga ikorera ifise amabiro ino i Bujumbura n'ahandi mu ntara zitandukanye arashobora kubiraba atarinze kwideplace arashobora kubona ati umukozi wanje ari mu ntara kanaka ariko bigenza uko ariko adandaza uko kugira ngo adandaze canke stock yo hariya bipanze uko muri Bujumbura n'ubwo utari mu Bujumbura cyangwa mu Burundi wavayagishwa mu bihugu byo abagenzi bacu cyangwa mu bihugu bya kure urashobora kubikurikirana ko batse utari hafi ukabikurikirana ukabikurikirana juste ko ufise telefone yawe cyane laptop cyane tablet kintu ushobora connection ukaraba ndetse yatubwiye ngo mufasha gutunganya neza amashira hamwe cyangwa amazwi kanaka nk'akarorero ku byo mu musanzwe mukorera ego turafise par exemple izo duha amafarmasi ikabafasha gutunganya cyangwa dufite amafarmasi menshi ngaha mu Burundi menshi vraiment nibaze ko babitoroshe biba binagoranye kugira umenye ati mbe uno muti ndawufite hari igihe ushobora kugenda muri farmasi ukababwira ati mumuno muti ngo nta uriho mugugiye ugashika ngo ndibutse nani ngura hari donc bikabagora kujana n'imiti baba bafite iyo ni le kandi umenya ngo amafarmasi menshi usanga afise point de vente atandukanye ugasanga na abiri ugasanga wenda guhamagara tubazatseka tubabarize ko ujya handi turafise mugasanga logiciel wishizemo ugashaka imiti yose ukamenya stock yawe ukuntu ipanze ukanamenya n'umuti atuse desperation kanaka urashobora kwibona utafise mu muti utafise mu ordinateur canke telefone canke tablet ukavuga ati karaba uyu muti umuntu agusavye ukavuga ukacubona ati urahari turashobora kuguhereza kandi ukabona yuko da desperation igeze ari kanaka ukavuga ati sindi buguye kuko da desperation ageze canke ukavuga ati ntawe dufise ngahanye muga kuri point de vente yacu yo jya irahari kubera mu mufise byose muvuga ati ibintu cyose mu rutonde kandi n'ubujejwe farmasi ashobora kuba yafatiriwe atari hafi ziko bifatira ari byinshi arashobora kuguma abona ati uko bigenda uko bikwadandaza uko habuze ari aba stock yanjigeza ukuntu apana kuvuga ati reka nyarutse ibinyi hamaze ndenze kuraba ndahace batarugara ugasanga stress nyinshi gusanga kunaniye kuhashika alto ugasanga iyo control yakunaniye mugabo c'est un logiciel ikunagufasha ikaguha un rapport yo ku munsi byifujije cyane ku ndwi cyane ku kwezi ukabona ati kuno munsi badandaje ijuba bivana ingene mwayiprogramme mwebwe nyene cyangwa niwe yiprogramira uwo muntu aba yagize turamuha cyo twita carnet de charge tukadamerekana na échantillon tuba dufise akabona ukuntu bigenda hama selon uko bakora selon ibyo bifuza selon uko bameze akavuga ati nshaka mushemi n'ibi na biriya kugira ngo dushobore gukora neza hama kandi seno n'abakiriya baba bibaza ingene bameze kuba ariko baradukurikirana ushobora kwiyumvira ati none uduhaye akarorero kuri farumasi ushobora kutubwira mu ncamake ni ayahe muzokorana muzoshobora gutanga kuri ayo marejisiyere ngaha turashobora kuyironka hehe na hehe mbega nimba bayironka bigenda gute kugira umuntu aronke iyo rejisiyere ubwo mu rejisiyere murashobora gushika ku biro byacu iri kuri building ya gato inyuma ya KCB siège niveau ya gatatu 3e étage mukaca mubona umuryango wanze ko ufanisi hama mukatubwira rejisiyere mwifuza ego ndetse Annette yaduhaye akarorero kuri farumasi twabonye farumasi hura n'ibintu byinshi imiti ngo yaheze ngo habaye ibitiyo n'ibiki ariko ivyo byose mwumvise ko ufanisi irabafasha cyane mu buryo budasanzwe kugira mumenye ivyo mufise n'ivyo mwadandaje n'ibikenewe kuboneka ndetse n'ikindi kintu n'ivyo mafarumasi gusanga hariho abantu batembo bafise sorte ya assurance bien kuje kuri farumasi ukavuga ati je narafashe kugu umufasha wanje n'abana banje ukajuke no gufata umuti gusanga kwa kwandika kuri hoteli wa unyoye hoteli wa ufaru ukeneye gusanga nze kumwa hoteli wa ukeneye ivyo ashaka gufasha kubishera byose ukavuga ati uyu niwe yarishe mugabo ari kuribwa twe kibaye ko umufasha n'abana ugatuno munsi wivuje uguze umuti n'umwana kanaka ni umwana kanaka plafond yeze basa akamukatira usolon ko bagenda barakora mugabe yafasha kujera kandi afasha no kugira
amaraporo usanga kenshi abakontable bamaze amezi bariko baragira bati twadandaza ifu twadandaza umugabo uca neza directement kanashamo n'amadepense yanyu yo kwezi cyane ari amadepense ari imprévu byose mukabishiramo ku buryo à la fin y'ukwezi cyangwa à la fin y'isomene uko muvyifuza soro mukora mukagira rapport mukavuga ati tugejeje aha tumaze gukoresha hangana uko kana kwinjiza hangana uko selon uko mukora so uko musanzwe mukora wow tuje watubwiye kuri pharmacie na cyane cyane iyo pharmacie za kubaho hari uko barose aho barangura iyo miti canke iki aho twavuga ku ma point de vente naho mukorana gute kuri karadukurikirana kuri uyu munsi ashaka kuvuga ati nanje iyo logiciel no ikoresha mukorana gute donc nk'umuntu yoba aranguza nk'iyo miti dufate akaba yumva ati ndashaka gukorana nabo ndondera iyo logiciel nanje mfashe mukorana nawe gute ashitse ku kibanza cacu aho na bidina gato inyuma gato ya KCBCH muri centre ville haranoroshe KCB benshi barayizi aja twifuza iyo logiciel ya pharmacie tuweza tukamuha nabyo twita carnet de charge irimo ivyo twatwe twiyumviye ko twamaze kugira imbere yuko bandanya ndafise akabazo ni ayo ma point de vente naba bakorana nayo ma pharmacie canke nk'udandaza amabati arashobora kuza ati amasima wari wo wese arashobora kuza afise n'izindi n'amaentreprise asanzwe udandaza amabati canke ibyo byose ugasanga ego numva ngo tuguma mu bintu novuga by'ikiganga gusa kwanira hano macangwega naho nk'ibitaro kuko nazo umuntu agenda hari igihe ashobora kuja muri pharmacie canke hakaja mu bitaro bivaye n'ukuntu amerewe aza kugenda kugura umuti hama mu nyuma bishobora kwanka canke naho bikaba byagenze neza mugako yagiye mu bitaro ibitaro navyo murabifasha guto ego n'ibitaro turafise logiciel yawo itunganijwe irafasha nabo nyene kubona abagwayi bose uko bimeze uko bipanze tagenda ubanda bwateka tuje kodera fiche abe hariya no hariya oya uragi nimba ari umugwayi aje muri urgence baramwarusha ngashitse hama kavugwa bikunza agataha bidakunza akabandana aho se uko biboneka usigaye ubona yuko hari abantu bahora bitaba imana kubera ko amafishe yabo yabuze ugasanga uragiye ngaha ntashobora kukwakira utayifise iyo fishe muga kubera ko novuga simvuga ngo ni kubijera nabi ahubwo hari igihe usanga ari kubera ko n'uburuhe burya ubwenge bwacu burafise ukuntu bikora hakagira n'ahantu bigeranye n'ugasanga birahagaze na cyane cyane yuko usanga twavyanditse igipapuro twatwimanika ahantu mu kabati ukozomanza ukarondera ariko mu gihe ufise logiciel yawe ushika juste utapa n'izina ry'uwo muntu ukabona ati yarinje muri agence bigenda uko biranka aja mu bitaro ngakana karamubona bamwandika kana karayifata byose bigakurikirana tinjira toka ibitaro mu munsi kanaka byose ukashobora kubibona nibaze ko binafasha kuri kimwe navuga c'abakozi ku bitaro nibaze ko gifasha cyane kubera ko hari umuganga ushobora nko gusanga ari kwizamu ugasanga ntiyatonze ntiyagize ikibiroroha kugira cyane usanga wakira n'umuntu atagukurikiranye kwa murabona aho bigeze biroroha nawe kuko muri logiciel urashamo n'abakozi yuko urakoresha kugira ngo baze barandika ivyo baye ko barakora so ngo ushizemo logiciel ugashitemo abakozi bose kwizamu urabona ati kwa muganga wabona ati n'uyu ari kwizamu no munsi ndiro amagambo kaganga nagaca gati nimba sindi kwizamu no munsi ni naka ibyo byose babidi ngo ati muganga ari kwizamu kacumubona ati ni naka ngati ndondera uyu nimba ukeneye ubu specialist agati specialist natunze kumpuze kwizamu ikatuma mbwa kinyarutsa bindi bonza ngo ndazunga ikibita kwanza kumuronde kusanga ati rego yatashe cyane ngaha kwacumuna kirikare aho twavuze bimwe kuri pharmacie turavuga ku bitaro ndetse no kubadandaza bamwe mwumva by'ukuri ufanisi Africa numva ngo nk'inyishu kuko nukuri ikintu kijanye n'amadone canke na dossier y'ibintu biba biboneka neza ko bitoroshe hari ikintu namanimvira ke site web na logiciel bitandukanye ego mu ishami rya mu entreprise yacu hariho amaproduit tutandaza ari ama logiciel hari n'ama service tutanga akabari ya site web kugira site web igishirame kanaka ivyifujije tukayigira site web tukayigira maintenance byose kabirimo ngaho onye naho uvuze ngo byose kwa birimo bisigura adufatiye nko kuri mbega nko kuri pharmacie kanaka ushobora kuvuga ati turakeneye kugira site web yacu ego turagira site web tukaba iyo site web izakubafasha muri pharmacie izakubafasha kumenyekana kuko benshi bareka kumenyekana kwa yuko atawuba
atawobidandaje ni nkuko kuvuga ati tugire Instagram tugire Facebook tugire ufise site web yawe biranyaruka kugira ngo umenyekane mbega umuntu arashobora kugira byose bibiri ego nta kibazo wow mwavyumvise bari site web niba mushaka logiciel bivanye n'ibyo hari ikindi kintu nibaza ko twahagaze cyane ku ma produit basanze bagira muri logiciel no munsi ariko hari ikindi kintu nigeze kumva bagira ico kintu kiza gufatanya n'ivyo bintu c'ama camera de surveillance turagira site web turagira ama produit ariyo ama logiciel twanagira natanga na service aussi ama camera tukamasa ama camera de surveillance ama entreprise menshi adandaza canke agirika ry'amalimo usanga adafise camera de surveillance ugasanga babiri kubona byagenze gute mwebwe kubera ko muyisaba bibafasha iki mwebwe mu kazi kanyu no niyo batanga en fait exemple ntoyi nuko ata publicité badusabye ndayihebye baturishe ndagira mvuge pharmacie ya hano onye en fait hari igihe usanga hari nka pharmacie imwe nyene twemera ngaho Bujumbura ntayivuze nawe ushuyibwiye iyo pharmacie gacu usanga ejo mu gatondo usanze harakavuyo ngo babivye nta camera de surveillance bari bafise ntibabonye umuntu yinjiye ntibabonye usohotse donc ashaka no kwinjira n'umuntu agatora umuti akagenda atarishe kubera ko nta suivi uri kuramurira umuntu donc iyo camera de surveillance batanga je yanyuze kubera ko ugize logiciel ni byiza yego abakozi bikora bakurikirana mu bitaro par exemple urabona batonze n'abagize ariko ni navyiza kugira ngo urabe mbega umukozi naho yatonze ariko arakora ibibereye mbega umukozi ni naho yatonze ariko arakurikirana babagwaye neza nkaca ndakubaza ikibazo je me souviens musumwe n'icyaranye n'umuntu yarayifise ariko aridoga ngo iyi kamera ngo biranje nabanyivye kandi ndayifise mugabo ngurumva ngo sinabibonye hari donc iri iwe aho iriyo alimentation yarayifise ntashobora kuyigira suivi atari mali yaho niyo bigenda gute izo kamera mbega byo babirimo nka ya ma application ufise naho bawicaye ahantu ubona ati hari umuntu aje cyangwa usubiza inyuma ukavuga ati ibi byabaye mu buryo buryo ni kamera tubaha mugashobora kuenregistrer ibyabaye ukavuga ati kandi ibyabaye bya musikanaka uviko ari bivye uko ari usanga amatozi maze munini yosanga gusubira inyuma washobora gusubira inyuma ese banije mu client yifuza irashobora kujamo iyo application yo kugira suivi iyi biriko birabaho ukayigenda muri telefone abisavye turashobora kwimukorera nuko atavyifujije dushobora kumubwira tumugirira iyo iguma mu entreprise gusa hama akazaraza kubikurikirana ndetse n'uvume ngo ntanivyo twomara byo muri Ufanise Africa tuvuze bikeyi muri byinshi tuzovuga twayibona nemeye ego cyane na cyane yuko ubuheruka twe twavuze muri rusangi muri generalité Ufanise Africa ariko iyo twinjiye muri kimwe byumvira ko tutanahejeje hasigaye byinshi by'ukuri turavuze kuri pharmacie turavuze ku badanaza baba baranguza cyangwa biki turavuze no ku bitaro turavuze no ku makamera yabo ivyo byose ugiye kuraba n'amasite web ni ibintu biba bikorana kugira ngo umuntu ashike kuri ryaterambere twese turonka rero tugushimire cyane mbega mu muri ngaha mu Burundi gusa barahari n'ahandi turahari muri Tanzania hariho Tanzania hari siège yacu turakora no mu Uganda turakora tuhagaze no gutanga gukora muri Kenya turatangura neza tugerageza gukwira muri East Africa pour le moment hama tubona tukura imbere zacu muri Africa yose mwumvise hari abamwe bimvira ati none mutumenyekanisha ibintu byo ngaha gusa oya nimaze kujabuka imbibe navyo turabikurikirana ndetse ko mu minsi zoza naho tuzokwishikira basanzwe bakorera bwa turabe neza ingene bisanzwe bimeze naswe bingira mu minsi babaza application ya television nayo ingene bizoza biragenda tuzaturera ko amasaha twatondiye ari nuko rero ko ariko baradukurikirana mwabyumvise byinshi bya Ufanise nibaze yuko hakaba ari ufise ikibazo hakaba ari umva akeneye kugira ngo iyo logiciel ayigure canke ayirangire ubundi turazi yuko dufise amashami menshi atandukanye y'abanywanyi bacu bashobora kugeza ijwi ryacu kure nikaze kugira ngo mutwandikire kuri ya numero 75 550 508 75 turashaka ikiganiro live show tumushimira umutumire wacu nibaza yuko muza kugira commentaire na cyane kuri bino bikorwa baje batuzana mukanya twe tubandana n'ikiganiro cacu durekeza umutumire ndetse muraje ko dufise n'ibindi byinshi tuzigaruka kubabwira mukanya twe tubandana ikiganiro cacu mu gumana natwe